Hih Lai Siangtho hoihsa ka hih mana ang sim ning. Paikhiatna 33:15. Moses in ama kiangah, nang nong paipih kei ding le hih lai panin kote hong paikhia tosak kei in. Bang hang hiam cih leh keimah le nangma mite nangma muhna ah maipha ka ngahna uh bangci-in kithei ding ahi hiam? Leitunga om mi khempeuh tungah keimah le nangma mite ka tungnunna uh pen kote tawh nang nong paikhopna hi lo ahi hiam? A ci hi. Hih Paikhiatna sungah Israel mite pen Pasian taisan in ah milim bia in a om khak manin ah Pasian in mudah lua ahih manin ah no kia bek na pai un, note hong cing dingin ah vantungmi hong sawl ding hi, na ci hi. Tua bang dinmun a om laitakin ah Moses in, Topa aw, nang loin kote kal khat zong suansak kei in, ci-in a thumna hi. Nang nong paipih kei ding le hih lai panin kote hong paikhia tosak kei in, ci-in ah a minampih te a dingin ah Moses in Pasian mai-ah thumna hong nei hi. Tua ahih manin ah i innkuan nuntakna, i sepna, i bawlnate ah, Topa aw, nang loin kote bek hong paisak o in, hong paisak kei in, ci-in i thum ding kisam hi. Tua a tangtawpna khat vei en leng, leitunga om mi khempeuh tungah keimah le nangma mite ka tungnunna uh pen kote tawh nong paikhopna hi lo ahi hiam, ci hi. Leitunga om mi khempeuhte tungah i tungnun theihna pen Pasian hong paikhoppihna hang bek cih hih Lai Siangtho in hong phawksak hi. I hauh man le i pil man, i siam man, i sep theih man hi lo in ah Pasian hong paikhoppih man bekin a tungnung theite hi hang cih i kiphawk ding kisamsa hi. Lungdam.